Este barrio va a saber lo que es un verdadero flow. Ah, por cierto, mi nombre es Papillín. Pero déjame decirte una cosa, que todos los sastres que yo conozco por aquí, toditos son malos, ninguno sirven. Papi, ¿qué? Papillín. Ah, ¿y tú no sabías que a mí me dicen chicha Dior? Chaque, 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 chaque. Yo sé por qué tú estás así. Porque yo nunca he aceptado que Deo Arte haga caso a ti. ¡Ay! Volvió el sonido de la alegría, pero renovado. Este barrio va a saber lo que es un verdadero flow. Mira cómo está Chicha allí como una garza. Parece que tú le sigues el corito, ¿oíste? No, mami, yo soy de eso ya. No quiero más coro con Chicha. Buenos días. Buenos días. Yo me mudé de nuevo al barrio aquí y yo quiero saber si ustedes conocen algún buen sastre. Por aquí no hay sastre, ¿no? Deo, ¿y por qué tú le dices a él que tú no sabes? ¿Ah? Si Juan es sastre, tú no sabes que él es primo de Oscar de la Renta. Y él es muy bueno. Pero tiene que ser bien bueno porque la ropa que yo uso es una ropa de marca y no quisiera que me la dañen. No, mami, tú sabes que Juan no es tan bueno porque un día le llevé un pantalón y me lo puso como muy chavo. Así que, brother, yo no te lo recomiendo. Ah, bueno, pues si él no es muy bueno y te ha dañado la ropa. Yo no lo quiero a él, no, porque la ropa mía no hay errores de costura ahí. Ah, por cierto, mi nombre es Papillín. Bueno, mami, por aquí como que se mudan unos personajes. Y este se ve medio gente ahí. Bueno. Buenos días, señora joven. Espérate, respíteme eso. Señora joven. Te lo agradezco, pero quítale lo de señora. ¿Tú no estás viendo mi polo? No, no hay problema, como usted quiera. Pero en realidad ando pasando por aquí porque soy nuevo en el barrio y ando buscando un sastre para que me arregle mi ropa, que en realidad lo necesito. Pero déjame decirte una cosa, que todos los sastres que yo conozco por aquí, toditos son malos, ninguno sirven. Ok, pues hay que considerar su opinión entonces. Y por cierto, mi nombre es Papillín. Papi, ¿qué? Papillín. Mira Papillín ahí donde viene. Digo, ¿se gusta ahí mismo? Disculpen, ¿ustedes conocen una perfumería cercana por aquí? Bueno, nosotros no sabemos de perfume, ¿no? Pero Chicha sabe mucho de eso. ¿Y quién es Chicha? La vieja que está ahí en la esquina. Oh, gracias. Papillín a su orden. Mami, ese muchacho está como raro. Mira cómo se te quedó mirando a ti. Ay, sí. Chicha, me mandaron... Ah, pero usted es sastre. Ah, ¿y tú no sabías que a mí me dicen chicha Dior? Ah, no, pues si es por el apellido. De ahora en adelante usted va a ser mi sastre ahora. Tu sastre nada más. Sí, por ahora solamente mi sastre. Pero me interesaría saber el precio que usted tiene por pieza. Ay, a ti yo te lo dejo gratis y no te cobro ni siquiera Istevi. Bueno, pues si es así, entonces vamos a empezar de una vez porque yo quiero hacerle algo a esta camisa aquí del lado del abdomen porque quiero que esté un poquito más ajustada. Claro que sí, Papillín, vamos a esto.
Mami, ¿y Chicha es sastre ahora? No, pero yo nunca conocí esa faceta de Chicha. Eso es mentira, que ella se inventa cosas, tú sabes. Mm. Pero ¿y qué es lo que pasa? Chicha ni me llamó ni me saludó. Chicha, ¿y usted es sastre ahora? Cha, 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 cha. Cha, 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 cha. Pero ese es mi hobby favorito. Si tú vas para el colmado, sigue de largo y no me desconcentre. Cha, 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 cha. Cha, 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 cha. Cha, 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 cha. Cha, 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 cha. Discúlpeme, no la molesto más. Cha, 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 cha. ¿Y qué es lo que él se cree? ¿La última Coca-Cola del desierto? Bueno, las oportunidades son calvas y hay que aprovecharlas. Chaque, chaque, chaque. Chaque, chaque, chaque. Chaque, chaque, chaque. Buenos Chaque, días, chaque, chaque. joven Chicha, ¿qué tal está? Yo estoy bien. Ay, Chicha, me dijeron que tú eres la mejor modista del barrio, pero yo no sabía eso. Y por eso yo te traje unos vestidos para que me lo arregle. Mira, este vestido me queda muy justo, porque yo engordé un poquito, me lo suelta de aquí, es lo único que le va a hacer a ese. Ah, y el ruedo. Ah, este, mira, este me queda ancho de aquí, de la espalda. Me le coge aquí. Ay, me le tiro una costurita aquí. Me lo pone un poquito más corto porque es muy largo. Es lo único que yo creo que tú me hagas. Mamá gallina, pero tú no quieres casi nada. Pero solamente hay un problema, que yo no le coso a mujeres de tercera edad y solamente coso para hombres. Chaque, chaque, chaque. Chaque, chaque, chaque. Chaque, chaque, chaque. Chaque, chaque, chaque. Yo sé por qué tú estás así. Porque yo nunca he aceptado que Dewar te haga caso a ti. Pero nada, te lo pierde, cariño. Hola, mamá gallina. Dime, Juanito. Se me dañó la máquina y tengo que arreglar esta pieza. Ah, pero Chicha ahora es modista. Lo único que ya no le costé a mujer. Mira yo, que tuve que ponerme esto de bufanda, estos vestidos. Ve donde ella, que ella le cosía a hombre, nada más. Ah, pues está bien. Chaque, chaque, chaque. Chaque, Hola, chaque, chaque, chicha. chaque, chaque. Me salvaste el día. Supe que tú eras sastre y que tú eres buenísima. A ver si tú me arreglas estos bosses que siempre se me rompen en la parte de atrás. En la retaguardia será que tú quieres decir. Claro. Mira, hazme el favor. Yo no le coso a viejo de continuado. Chaque, chaque, chaque. Chaque, chaque, chaque. Chaque, chaque, chaque. Chaque, chaque, chaque. Chaque, Wow. chaque, chaque. Voy a Chaque, tener que chaque, seguir chaque. con mi aire Chaque, acondicionado chaque, chaque. atrás. Chaque, chaque, chaque. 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 Pero bueno. Chicha, chicha. ¿Qué es lo que le pasa conmigo? Usted me da una banda de camión a mí. No, es que últimamente estoy muy ocupada. Mire, chicha, yo le voy a dar un consejo. A veces las cosas no son lo que parecen. Tómalo en cuenta. ¡Ay! Volvió el sonido de la alegría, pero renovado. Oh, chicha, pues ya me arregló la camisa. Papichín, eso te quedó a la medida, pero yo quiero decirte algo. Dígame, chicha, ¿qué usted me quiere decir?
Que si tú tienes un tiempecito para que me dé una vueltecita en el motor a ver qué tan potente es. Ah, no, pues vámonos cuando usted quiera. Vámonos. Mira, chicha, mami. Ay, Dios mío, ese niño cayó en las redes de chicha. Mira, hazme el favor. Yo no le coso a viejo de continuar. Mira, ahí viene Papi G. ¿Sabes que se gusta ahí mismo? Disculpen. Paso por aquí para preguntarle si ustedes conocen alguna perfumería cerca de aquí. No, pregúntale a Chicha que ella sabe mucho de perfume. Chicha es la vieja que está ahí, la señora mayor. Oh, Mira, ahí viene Papi G. ¿Es que se gusta ahí mismo? disculpen. Paso por aquí para preguntarle a ver la perfumería más cercana, a ver si ustedes la conocen. Bueno, nosotros no sabemos de perfume, pero pregúntale a Chicha que ella sabe mucho de eso. ¿Y quién es Chicha? La vieja que está ahí, la señora. Oh, gracias. Vamos,